Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Asus bir cihazımızın menteşe onarımını yapacağız. Bu cihazımızın modeli Asus K555L serisi. Aynı kasayı kullanan birkaç tane modeli var. Onları da inşallah sitede üzerinde detaylı olarak bilgilendireceğim sizi. Cihazımızın ön menteşeleri kaplayan kapağı kırılmış. Menteşe kısımları alt kısmından çok sert olduğundan dolayı bir kırılma var. Yani esneme payı yok. Bu da aynı şekilde. Onunla birlikte alt kısımdaki vida tapalarını kırıyor. Bunlar da aynı şekilde kırık. Bunları aşamalı olarak tamir edeceğim. Başlangıcı ve sonuncuyu size göstereceğim, son durumunu. Arkadaşlarım, vidaları yani vida aksamlarının yerlerini yapıştırdık. Solüsyonla kapladık. Burayı da aynı şekilde yaptık. Şimdi bunun daha rahat hareket edebilmesi için menteşeleri yerlerinden çıkartıp yumuşatmamız gerekiyor. Tamam. Menteşeleri çıkartıyoruz yerlerinden. Bunu çıkardık, diğerini alıyoruz. Evet, çıkardık. Evet, menteşelerimiz oldukça sert, yerinden oynamıyor. Şurada bir vida kısmı var. O vida kısmından açaraktan menteşelerimizi gevşetiyoruz. Daha rahat hareket etmesini sağlıyoruz. Evet, menteşelerimizin vidalarını taktık. Aynı şekilde buranın da. Şimdi ön çerçevemize, ön bezelimizi yerleştiriyoruz. Ön çerçeveyi yerleştirdikten sonra ön kapak üst taraftan kızaklı olarak geçiyor. Olmadı paşa. Olduğu kısmı. Evet. Ekran kasamızın son vidalarını takıyoruz. Evet, buradaki işlemimiz bitti. Menteşelerimiz gayet sağlıklı bir şekilde işliyor. Şimdi alt kasamızı yerleştirip montajını yapacağız. Menteşelerimizin montajını yaptık. Kasamızı kapatıp toparlıyoruz. Evet, makinamızın son vidasını takıyoruz. Çeviriyoruz. Evet, menteşemiz gayet yumuşak, güzel, sağlıklı. Tuşumuza bastık. Evet, görüntümüzü aldık. Arkadaşlar, bu yaptığımız işlemde 1 yıl garanti veriyoruz. Gayet sağlıklı oluyor. Müşterimiz güle güle kullansın.